Na maksiet lom. Ureuëng pajoh peue mulod bék sapat inong agam. Meunyoe sapat inong agam bateue mulod. Kampok-pok nyan pajoh mulod. Aduh, tukang boitik, abi boitik meutugoe ureuëng inong. Watée lahé Nabi Muhammad keunoe u donya, na peuet droe ureuëng inong nyang berperan watée lahé Nabi. Makanya bék anggap ureuëng inong nyoe ureuëng biasa. Ureuëng inong ureuëng nyang luar biasa. Peuet droe ureuëng inong nyang berperan watée lahé Nabi. Soe-soe Teungku? Nyang pertama Aminah. Nyang keudua Asyifa. Nyang keulhée Suwaibah. Nyang keupeuet Halimah Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah, peuet droe. Aminah nyang kandong Nabi, Aminah nyang peulahé Nabi. Asyifa ibu bidan, mak bidan Nabi, Asyifa Abdurrahman bin Auf. Nyang keulhée Suwaibah budak lamiet. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah ureuëng nyang peususu Nabi. Peuet droe ureuëng inong. Aminah, Asyifa, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah. Para ulama dan hukama geuartikan, geumaknakan peuet droe ureuëng inong nyan. Para ulama dan hukama geuartikan, geumaknakan peuet droe ureuëng inong nyan. Nyang pertama Aminah, makna Aminah aman. Makna Aminah aman. Maka soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keamanan, ketentraman di dalam udeb, nyoe keulebihan mulod. Keudua, Asyifa, mak bidan. Makna Asyifa obat kesembuhan. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat kesembuhan bak segala penyakit. Di kamoe Teungku meumulod ka rhot tiep-tiep thon, tapi rhomati na puléh-puléh. Mungkin na salah bak mulod. Nanti takalon syarat mulod na ukeue tu. Nyang keulhée, Suwaibah. Makna Suwaibah pahala. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keupeuet, Halimatus Sa'diyah, makna Sa'di keberuntungan. Soe nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat keberuntungan dunia dan akhirat. Peuet droe ureuëng inong, peuet macam makna, makna nyang didapatkan oleh ureuëng-ureuëng nyang tem peurayeuk uroe lahé Nabi. Kamoe Teungku awak Cot Tarom, meurumpok peuet macam nyan. Insya Allah meurumpok. Tapi meunyoe tatem peulihara peuet tu. Nyoe deungoe lom peuet tu. Syarat peugot mulod ikhlas. Nyan lé pun. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Nyoe malam nyoe neujak keunoe peunoh keikhlasan, kana meukumat até deungon Nabi. Singoh neumulod pun kana ikhlas, kana meukumat até deungon Nabi. Meunyoe taibadah hana ikhlas, hana meuguna, tapi ibadah nyoe peunoh deungon keikhlasan. Syarat peugot mulod nyang peurtama ikhlas. Tatanyong na ikhlas neumulod, kok brat Teungku. Manok peutuboh neusie, saboh. Ikhlas, ikhlas, saboh. Keupeue neusie saboh, saboh ikhlas, meunyoe dua hana ikhlas lé. Daripada hana ikhlas, gob ikhlas. Keudua syarat peugot mulod, bak teumpat peubuet mulod bék na buet maksiet. Meunyoe na buet maksiet, bateue mulod mantong bak gampông. Toh maksiet Teungku, faqis ala hadza, kieh keudroe. Antara laén, bak teumpat peugot mulod bék na patong-patong, karena patong nyan jeuet keu maksiat. 360 patong lam Ka'bah, ban bandum meureubah rusak binasa. Bak watée lahé, ya Rasulullah, patong dum meureubah hanco binasa. Lahé Nabi hanco patong. Masa ureuëng mulod peugah patong? Lalu dia peugah peudeueng lom. Karena Nabi ureuëng Mekah peugah unta. Teuh dakwah culok Teungku lam unta. Ha, jok dalam-dalam miet peugah Teungku sigoe tarék dalam nyahi unta. Bék peugét patong bak teumpat mulod. Apalagi rumoh nyang na patong han tamong malaikat. Rumoh na asée, rumoh na patong han tamong malaikat. Malaikat rahmat, meulimot tamong. Benteng nyang peudara asée dua boh, seulamat bak meulimot. Oh han. Meulimot tak tamong, nyang hana tamong malaikat rahmat. Nyang keujeuet nyang na patong rumoh pinah, leubeh-leubeh nyang dara-dara. Jadi nyang keupeue patong ya? Keupeue boneka neuk? Teuma bubuk. Meunyoe peureulée teuma bubuk, tinggai cukéh yah, yah mak win, dak tabubuk na manfaat. Tabubuk boneka, tacom-com, hana jibatuk. Makanya boneka nyang na lam kama pinah. Teungku lôn i rumoh céléng manok. Meunyoe céléng manok, kok hi manok dumpu-dumpu aki-aki na. Nyan barô jeuet na céléng manok nyan di rumoh, meunyoe manok asli nyak bék udeb puta tapinah. Mangat bék udeb puta tapinah. Takoh aki udeb manok. Koh takue. Teungku, meunyoe céléng manok takoh takue, ai cue péng. Bék koh takue. Mita cara laén nyang maté manok nyan. Payah sôk pruet, berarti peuruhueng pruet céléng. Ya, peuruhueng pruet habéh rô péng. Berarti teungku lagèe tan céléng cit. Ah, meunyoe lagèe tan céléng, bloe céléng brôk gunci mantong. Bèk bloe céléng nyang hi manok. Kana hana patong lam rumoh. Nyang geukheun patong teuteugeu meugeue. Hai teuteugeu pasti meugeue teungku. Sabab na nyang teugeue hana meugeue. Ya, ban. Makanya hanjeuet na patong asèe lam rumoh hantom malaikat. Maka jih teumpat mulod bèk na patong. Dan maksiet lom, ureueng pajoh bu mulod bèk sapat inong agam. Meunyoe sapat inong agam bateue mulod. Kon pok-pok nyan pajoh mulod. Aduh, tukang boitik, abéh boitik meutunggang ureueng inong. Hanjeuet sapat-sapat. Maka dipisahkan. Ya, pisahkan. Ahlinya ureueng nyang meudike, undang dike. Zikir watèe meuzikir bèk peugah-peugah babah. Ada inoe ulèe miet le, trok ulèe miet meutujoh boh dah. Nyang sidroe cok ulèe miet. Allah ya Nabi, salamu alaika, ya Rasul, salamu alaika. Nyang sidroe teuk cok ulèe miet. Up, up, up. Ah. Jadi nyang peue nyang nunggu? Beatbox. Oh, beatbox. Ha, nyang meunyoe na ikeue lôn, kubuka babah, kuculok ulèe miet lam babah. Bèk peugöt-peugöt babah bak meuzikir, meuzikir nyang nyoe-nyoe mantong. Kok banyak pahala tameuzikir nyan. Tabaca sejarah Nabi keudroe teuh. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Di wiladah hana meuligan ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut nyang na teupet cit kulét mata. Ya, ureueng meuzikir. Indah kali. Pulom-pulom teuk na geuyue dong lom uroe zikir, tapi nyang dong-dong gob nyan irama payah seutèl bacut. Bèk panyang-panyang that pih, sabab watèe tayue beudôh ureueng keu ureueng muda mandum. Na ureueng umu ka 70 watèe. Kaum muslimin muslimat, na beudôh sama-sama peumulia Rasul janjongan. Na ureueng tuha lam kawan. Tayue beudôh. Tayue beudôh, awai kon ka cikok. Ha, geudong tu di ureueng meuzikir irama meulimpah panyang. Salatullah. Di ureueng bang geubleuk ka beurubah mandum. Na teudong sidroe teuk ka meukhot-khot teuôt keu ureueng tuha. Pakon udang lé. Ka geumumat bak rok gob. Abéh sambot duduek rok gob beutôi. Maka jih ureueng meuzikir lé yue beudôh gob irama nyang leumbut mantong. Ya, peulom su lagak. Meunyoe su lagak, paih indah mangat tadeungoe. Dan tabaca zikir nyang mudah geuseuôt lé jamaah. Na rama-rama jameun kok mudah geuseuôt. Allah ya Nabi, salamu alaika, ya Rasul, salamu alaika. Ureueng sang-sang watèe geumeuzikir, terbayang, terbayang rindu keu Muhammad. Nyoe ka na irama hana geuteupeue. Salatullah, salamullah. Ureueng tuha dua goe dari so. Ka baca. Makanya na teumpat droe, kecuali tabaca teungoh taduek dua-dua. Nyan irama ju nyang galak-galak tanyoe. Tapi meunyoe ka na jamaah, payah seutèl.